Ah, no mames. Ay, Diosito santo, ahora sí ya me espanté. Ah, su madre. Ay, Señor Dios, ten misericordia de nosotros, Señor. El don Goyo ahora sí se está pasando de lanza. De San Pedro Benito Juárez para el mundo. Así se pone don Goyo temprano. Toda la madrugada ha estado de la misma manera. El poder de Dios en todo su esplendor. Que tenga misericordia de nosotros y no nos vaya a pegar un susto tremendo. Dios santo.